Dyma ni unwaith yn rhagor yn eich cyfarch chi yn y modd hwn. Mae yna bosibilrwydd y byddwn ni yn gallu cwrdd â'n gilydd yn mis Medi mwy na thebyg. Mae rhaid gwneud cryn dipyn o baratoadau cyn bod y cyfarfyddiad hynny yn gallu digwydd ym mhob un o'r capeli. Ond dyna'r gobeith, beth bynnag, yw y gallwn ni gael rhyw fath o gyfarfod yn yr Hydref. Mae wedi bod yn gyfnod hir ac mae'r llywodraethau yn awr, Llywodraeth Senedd Cymru a Llywodraeth yn Llundain, mae nhw wrthi yn cynllunio ar gyfer y dyfodol. Mae ganddyn nhw gynllun, medden nhw, neu gynlluniau o'r modd y dylid symud ymlaen. A gobeithio y byddan nhw yn cael cynlluniau pwyllog, cynlluniau doeth a fydd yn helpu pobl. Yn rhoi blaenoriaeth i iechyd pobl, blaenoriaeth i hapusrwydd pobl. I ni'n diolch am bob peth sydd wedi digwydd hyd yn hyn i'n helpu ni ar y daith hon. Ac i fi'n bersonol yn diolch yn arbennig i aelodau o'r Gwasanaeth Iechyd, y Gwasanaeth Iechyd yn Nghaerfyrddin ac yma yn Llandysul wrth gwrs, am yr help i fi wedi cael dros y misoedd diwethaf yn ystod y lockdown yma. Ac wedi cael clywed oddi wrthyn nhw yn Nghaerfyrddin bod dim angen i ddychwelyd, bod y cyfan yn glir ar hyn o bryd, ond byddai'n gorfod ailgydio mewn check-ups yn nes ymlaen yn yr Hydref. Diolch yn fawr iawn i aelodau'r Gwasanaeth Iechyd am y gwaith arbennig maen nhw wedi gyflawni dros y misoedd diwethaf yma. A hynny dan amodau anodd tu hwnt. Cynllun ar gyfer y dyfodol, dyna beth sydd angen. Mae angen arno ni, bob un ohono ni. Yn ein bywydau bob dydd, mae'n dda i gael cynllun. Mae'n dda i cael bwriad. Mae'n dda i gael nod. Mae'n dda i ni ofyn y cwestiynau gwbl sylfaenol hynny. Beth yw pwrpas bywyd? Pam i ni yma? Pam i ni ar y ddaear yma? Beth yw ystyr y cyfan? I ble ni'n mynd? I fe damwain i'r cyfan? Ydy'r popeth yn ddibwynt? Yn ddigyfeiriad? Dyna byddai rhai sydd yn ymwrthod ar ffydd ac unrhyw ffydd yn dweud wrthoch chi. Damwen. Y popeth yn mynd i ddod i ben. Marwolaeth sydd ar gair ola. Y bedd yw diwedd y daith. Na. Nid dyna y gwirionedd ynglyn â bywyd. Mae bywyd yn rhywbeth sydd yn perthyn i'r arglwydd Dduw yn ei holl gyflawnder, yn ei holl odidogrwydd. Does dim terfyn i hwnnw. Ac mae gan Dduw gynllun. A popeth yma Dduw yn ei wneud, mae'n bwysig yn bod ni'n cofio hyn. Popeth yma Dduw yn ei wneud, yr holl orchmynion o'r 10 gorchymyn ymlaen yn yr Hen Testament, yr holl orchmynion yma Iesu yn ei rhoi, ac mae'n gofyn ar i ni i'w cadw nhw, ac i'w dysgu nhw i eraill. Mae'r rheini i gyd ein lles ni, ac mae'n bwysig yn bod ni'n cofio hynny. Duw fylna yw'r creawdwr, Duw sydd yn gweithredu ein mwyn ni, mwyn i gread, mwyn i greaduried. A diolch i Dduw bod ni'n cael y fraint
o gael bod yn rhan o'r cread hwnnw ac ymhlith i greaduriaid e. Diolch i Dduw am hynny ac ein lles ni y mae e yn gweithredu. Mae'n bwysig i ni gofio'r egwyddor honno, egwyddor sylfaenol i'n ffydd ni. Mae gan Dduw gynllun. I gynllun yw achub. Bydwch a bod o fan y gair yna. Fi'n gwybod bod yna rai adrannau yn yr eglwys wedi defnyddio'r gair yna mewn modd arbennig, cyfyngedig. Achub y byd yw bwriad Duw. Nid yn hachub ni o'r byd, ond achub ni yn y byd. Ein hachub ni fel rhan o'i greadau. Bwriad Duw yw achub y creadigaeth i gyd. Nawr, nid fi sydd yn dweud hynny. Mae hynny'n cael ei fynegu yn y Testament Newydd. Mae Paul yn pwysleisio hynny. Mae concern Duw am y cread i gyd. Mae'n pwysleisio hynny yn ei lythyr at y Rhufeiniaid. Yn yr 8fed bennod o'r llythyr at y Rhufeiniaid, pan bod e'n dweud bod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi yn disgwyl dydd datguddiad plant Duw. Pan fydde Duw yn gweithredu yn derfynol yn y gwaith achubol mawr y mae yn ei wneud. Pan oedd Paul yn y carchar yn Rhufen ar ddiwedd Ios, mae fe'n sgrifennu nifer o lythyron ac ymhlith y llythyron ola hynny mae lythyr at y Colosied a'i lythyr at yr Effesied. Ac yn y llythyron hynny mae fel petai yn crynhoi cenhadaeth i fywyd ac yn cyflwyno'r egwyddorion sylfaenol o'r newydd fel petai, yn atgoffa i ddarllenwyr. Beth yw sylfaeni? Beth yw pwrpas y cyfan? Y gai ddarllen nawr mas o'i lythyr at y Colosied. Darn o'r bennod gyntaf o'i lythyr at y Colosied. Darn sydd yn ddigon tebyg yn ddarn o farddoniaeth. Falle yn emyn cynnar y mae e'n dyfynnu. Falle mae emyn o'i waith ac o'i feddwl a mae'n dod. Ond gwrandwch, mae e'n odidog, mae e'n gristoleg, mae e'n drafodaeth o'r Crist sydd yn drafodaeth fendigedig ac yn sôn am fawredd a gogoniant Iesu Grist. Ar hyn a wnaeth ar hyn y mae yn ei wneud. Hwn, medde fe, am Iesu. Hwn yw delw'r Duw anweledig. Cyntaf yn nedig yr holl greadigaeth. Oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Pethau gweledig a phethau anweledig. Gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ar ei fwyn ef y mae popeth wedi ei greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth ac ynddo ef mae pob peth yn cydsefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf yn nedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd, gwelodd Duw yn dda yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef ar ôl gwneud heddwch drwy waed ar y groes i gymodi pob peth ag ef ei hun. Y pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd. Cymodi pob peth, y pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd ag ef ei hun. Dyna yw bwriad Duw yn Iesu. Cymodi, dod â'r
popeth nôl i'r berthynas fel dyle fe fod. Dyna beth yw cymodi. Bod ni'n cymodi a'n gilydd, pan bod ni'n cymodi a'n gilydd, i ni'n dod â'r berthynas rhyngam ni yn ôl i'r hyn y dyle'r berthynas honno fod. I ni'n cymodi â Duw, i ni'n dod nôl i'r berthynas â Duw fel dylse'r berthynas honno fod. A dyna beth mae Iesu wedi gwneud. Ond nid jyst cymodi ni fel unigolion â Duw ac ef ei hun, ond cymodi'r cyfan. Yr holl greadigaeth. Dyna mae sy'n gonsern, dyna beth y mae y moyn achub. Ac wrthi yn achub. Ac yna yn ei lythyr at yr Effesied, mae e'n dweud hyn. Hysbysodd i ni ddirgelwch i ewyllus, yn unol â'r bwriad a'r feithodd yng Nghrist, yng nghynllun cyflawniad yr amseroedd. Sef, dyma yw bwriad Duw yn Iesu Grist, sef dwy'n yr holl greadigaeth i undod yng Nghrist, gan gynnwys pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Dod â'r cyfan i undod yng Nghrist, cymodi'r cyfan a Christ, cymodi'r cyfan a Duw ei hun. Dyna yw cynllun Duw. Dyna yw ei fwriadau. Dyna mae e'n dymuno gwneud. Dyna pam ddaeth Iesu i'n byd ni, mwyn ein cymodi ni, mwyn dangos y ffordd i ni, mwyn dangos gwerthoedd Duw i ni, mwyn dangos ffordd Duw i ni. Ac mwyn i ni i fabwysiadu'r ffordd honno a'r gwerthoedd hynny, mwyn i ni allu dod i gymod a Duw ei hun. Wedyn maddau'n holl feie, wedyn maddau'n holl bechodau. Dod â ni'r perthynas hynny a Duw. Dyna mae'n i'w wneud. A dyna i ni yn i'w wneud. Dyna'r cwestiwn mae angen i ni i ofyn i ni'n hunain. Odi ni'n rhan o'r cynllun yma? Odi ni'n hyrwyddo'r cynllun yma? Odi ni'n helpu Duw? Odi ni'n helpu Iesu i ddod â ni'n hunain a phobl eraill i'r berthynas hon? I gael yn cymodi? Odi ni'n rhan o'r broses achubol? Odi ni'n rhan o'r broses sydd yn rhoi gwerth ar y cread i gyd ac eisiau achub y cread i gyd rhag dinistyr yma dynoliaeth yn ei ffwlbri, yn ei gyflawni? Odi ni yn helpu Duw yn ei waith i achub y byd? Hwna yw'r cwestiwn. Os odi ni yna i ni'n dod yn rhan o'i deyrnasau, yn ddinasyddion yn ef. Fel mae Paul eto yn gweud yn ei lythyr at y Philippiaid, dinasyddion yn ef ydym ni. I ni'n perthyn i'r deyrnas nawr. Dinasyddion yn ef nawr, nid byddwn ni, mae Paul yn gweud, ydym ni. I ni ddinasyddion nawr. I ni'n rhan o deyrnas Dduw oherwydd ni wedi derbyn ar glwyddiaeth Dduw. I ni'n rhan o drefn Dduw a pwrpas Dduw a chynllun Dduw. Os ydy ni wrthi yn gweithredu'n unol a'i feddwl ac a'i ewyllus. Nawr. Mae Dduw am achub y byd. Mae Dduw am ein achub ni. Mae moyn achub fi. A mae moyn i ni ddod yn rhan o'i deyrnas e. Ac os dawn ni'n rhan o'i deyrnas e nawr, fe fyddwn ni'n rhan hyd y tragwyddol. Achos nid y bedd yw diwedd y daith. Nid difodiant yw'r pen draw. Mae yna ystyr a phwrpas i'r
cyfan o bodolaeth ac i'r cyfan o fywyd. Ac yn Iesu, i ni'n gweld yr ystyr hynna, a'r ystyr hynna tra yn bod ni ar y ddaear hon yw bod yn rhan o'r broses achubol. Diolch i Dduw i fod yn anrhydeddu ni drwy ofyn i ni fod yn rhan o hwnna. Helpa ni o Dduw i allu derbyn dy drefn di. Helpa ni o Dduw i fod yn rhan o dy waith di, dy waith achubol di. Helpa ni, Drigarog Dad, i uno'n hunain ath gynllun di ac ath fwriadau di. Helpa ni i gyflwyno'n hunain, i wasanaethu ac i wasanaethu'r bwriadau hynny. Y cynllun hwnnw. Helpa ni yn enw Iesu. Iesu a fi farw mwyn agor y ffordd i ni. Mwyn i ni allu cael ein cymodi ath y di. Helpa ni.